Mata upu e lua. Ua whanau mai Mose, ua whasaoina e le awhawhine o Farao. Ua alua ne fo i le tasi tangata o le ainga o Levi, ua whai a vai le awhawhine o Levi. Ona tole o le whawhine, ua whanau mai le tamatane. Ua ia i lo o ia ua la lelei. Ona ia nā lava lea ia te ia i masina i tolu. Ua le toe mawhai ona nā ia te ia. Ona ia ave lea mo i o le ato kome. Ua ia puluti ai i le pulu e Mary. Ma le pulu sa feta. Na ia tuu ai le tama. Ona tuu ina ai lea i le vau utu i le au vai o le vaitafe. Aua tu mama o antulo na tua whawhine ina ia i loa pe iu ina whapewhea o ia. O nā lui fole o lea whawhine o Farao e ta ele i le vaitafe. O sava vali ane fo ilo na ngalu teine i le au vai o le vaitafe. O i loa antu e ia le atolo o i le vau utu. O na aua tu le e ia o lana au na whawhine na te au maia. O ia tatala ina. O i loa i le tama. Whauta fui, ua tangi le tama. O nā lofa le iai, ua whape ane. O so le whanau sa e Peru le nei. O na whai mai lea lo na tua whawhine i lea whawhine o Farao. O te alu ea e ami se whawhine whai lele o sa e Peru. E sau i a te oe, na te tausia le tama ma oe. Ua whai atu lea whawhine o Farao i a te ia. I nā aluia. I le ua aluane le teine mawala au i le tina o le tama. O na whai atu leo lea whawhine o Farao i a te ia. Ia e avele nei tama matausi i ai maa. O te avatu ai fo i a te oile tutongi. O na avele o le tama e le whawhine mana tausia. Ua matua le tama, ona ia avatule i le awhawhine o Farao. I le ua whai ai mana tama. Ua ia whai ngoi a te ia o Mose. O loo whapea ana. A wana outo ina e o ia ana i le vai. Ua o i ona pōna matua ai Mose. O nā luatule o ia i ona uso. Ua na vaai atu fo i ala tau avenga mamafa. Ua ia i lo fo i le tangata e kupito, ua fasi le tangata sa e Peru, o solo na auso. Ua ia fe vaa ia i lea i tu, ma lea i tu. Ua i loa ia i lea i se tangata. Una fasi lea e ia le ai kupito, ma ua nā tia i le one one. O nā alua tu lea o ia i le aso antai au. Fauta. O tangata sa e Peru e to olua o loo femisai. Ona whai atu le o ia i le ua sese. Se a ele me te whasi ai i le lua te to olua. Ona whai mai le o ia. O ai ea na tofia mai o e whai ma li i ma whaamasino i ante i matou. Ua e manatu e whasioti i ante au whaapei ona e whasiotia le ai kupito. Ona whewhe ai lea o Mose, ua whaapea ana. E moni lava ua iloa lea mea. Ua whaalongo Farao i le nā mea. Ona fia whasioti lea o ia i a Mose. Ona solo ese lea o Mose i a Farao. Ua nofo i le nu o mitiana. O ia nofo fo i lunga o le vai eli. Sai le osi taulanga i mitiana o a whawhine to a fitu. Na lanto uo e utu ai vai. Ua whaatu tumuina fo i o mea inu ai e whainu ai le lafu mamoe o lo lanto utamaa. A uo maile o lo mamoe. Ma tutuli i ante i latou. O na tula ile o Mose ma lavea i ante i latou. Ma whainu lo lanto lafu mamoe. O lato o antu i lo lanto utamaa o rewelu. O na whai mai le o ia. Se a ea le mea woutou vave mai ai i le ne yaso. O na lato whai antu lea.
O le tangata ai kupito na lawe ai mai ia I mātou I lima o leo mamoe. Mana utu mai le vai mātou. Mana whaainu le lafu mamoe. Ono whai mai leo o ia I o nā whawhine. Po whea o iai o ia. Se ale mea ua utoutu unai le tangata. Ina wala au lava ia te ia. Ina ia aisi nāna mea. Ua le leifo ia mose lante no nofo ma lea tangata. Ua ia avatu fo ilo nā whawhine o se pora ia mose. E whai mana wā. Ua ia whanauina ai le tamatane. Ua whaingoa mose ia te ia o Kerisoma. A wasa whapeana. Ua ou au mau le no ese. Ua mawai antu ia so e tele. O na oti leo le tupu ai kupito. A ua mapu iti ngā le whanau ngā isaura elu ona o le ngā luenga. Ua alalanga foi. Ua oa e lava I le antua lo lantou alanga. Ona o la lantou ngā luenga. Ua whaafofonga foi le atua I lo lantou feoi. Ua mana tua foi e le antua lana Feagaiga nana whaia ma apera amo. Ma Isaako. Atoa ma Iakopo. Ua sila mai foi le atua I le whanaunga Israelu. Ma ua sila fia I lantou e le atua.